Azul fell-akent. Azul fell-awen. Tagnit tessewḥac, mačči d aqeṣṣer. Aṭṭan d win iweɛren. D aṭṭan i yessenṭaḍen, d aṭṭan i ineqqen. I wakken ad nḥareb ɣef waṭṭan n coronavirus. Ttḥadaret iman-nwen, ttḥadaret tiwaculin-nwen. Beddet a wid ixuṣṣen. Mazal ur s-d-ufin ara ddwa. Ihi ma nebɣa tudert, ad nennejmaɛ s ixxamen-nneɣ. Tiɣimit deg uxxam, nesseḥbiber ɣef tudert. Qqimet deg yixxamen-nwen. Ur ken-id-yettaweḍ waṭṭan, ur tessenṭaḍem i wiyaḍ. Qqimet deg yixxamen-nwen. Ad tiɣzif tudert-nwen. Qqimet deg yixxamen-nwen. Ad tiɣzif tudert-nwen. Qqimet deg uxxam-nwen. Ad yiɣzif leɛmer-nwen. Qqimet deg yixxamen-nwen. Ad tiɣzif tudert-nwen. Qqimet deg yixxamen-nwen. Ad tiɣzif tudert-nwen. Qqimet deg yixxamen-nwen ay axir. Ha fell-am, ha fell-ak. Qqimet deg uxxam-nwen, ad tiɣzif tudert-nwen.